Mata upu e tolu. O mea leanga e tutupu ona o angasala. A wafa auta. E ave e seina Yerusalema ma Yuta e lea li o Yehova o au. O lea langolango ma lea langolango. O le langolango a reto atoa. Atoa ma le langolango vai uma. O le toa ma le tangata tau. O le faa masino ma le profeta. Ma le taula itu atoa ma le toia ina. O le taitai o le toa lima ngafulu ma le lima malu. Ma le faipule ma le tufunga poto. Ile male ua poto i le tau faa ole ole. O te tu inatu fo itama. E fai mo lato wali sili. E pule fo itama iti i ante i lato. E saua fo i le nu. O le tasi. O le tangata fo i le la te tua oi. E fasia sia le tamaiti i le toia ina. O le tangata fa tau va fo i le ua mamalu. O na tango atu waile o le tangata ilo na uso le a ingo o lo na tama. Ma whape atu. O lo i ante oe ofu. Inafa ia oe mo mātou whai pule. Ia e pule a o whaile nei malaia. O le aso e alanga atu wai o ia. E whape atu. E le whai a umafufo. A wā. E le o iai i lo ufale o me ai po ofu. A wane i whai o a umawhai pule o le nu. A wā ua tausua i Jerusalema, ua pa ufo i Yuta. A wā o lātou laulau whaiva ma lātou wāmio. Ua o ia Jehova, e wha ono ai i luma o la nāwhio. Ua iloa i lātou i le amio a lātou mata. Ua lātou whaari mai a lātou wangasala pe i o sotoma. Ua lātou le nātia lava. O i tālofa i ate i lātou. A wā o i lātou lava ua o i le leanga i ate i lātou. Whai atu ia i le ua amio tonu. E manuia o ia. A wao le fua o lantou ngaru e ngā lantou te a ai. O i tālo whai le ua amio leanga. E mālaia o ia. A wai tu ina atu i a te ia le taupi o na lima. O lo unu. O e ua sawa i ai o tamaiti ia. E pule whawhine i a te i latou. Lo unu ue. Ua whaasa se ina oe. E o lava taitai. Ua lātou le petia le ala e te ui ai. Ua tū mai e o vai whaile whinaua. Ua tū lai fo i o ia e wha masino i no. E a whio mai e o vai wha masino i toia ina o lona nu. A toa ma o lātou wali sili. A wawa u tau wha umatia le tō vini. O mea na wha o i e mātitiva. Ua iai ia i o tau whale. Se ale mea o tau tu i momo ai lo unu. Ma utau olo ai mata o e mātitiva. O lo whapea mai ai le li o Yehova o au. Ua whetala i mai Yehova. Ua whaamau alunga ta mawhawhine siona. Ua lātou sāwa vali mo lātou ua whalo. Ua whamata itu i lātou. Ua sāwa vali whateine pe a lātou whewai. Ua whaitau vai o lātou vai. O le mea lea. E whaatula ina i e lea li o tumua i o ulu o tama whawhine siona. E whaalia o lātou tino Jehova. O lea aso e ave se ina i e lea li i o mea. E whaamata ngofia i tau vai. Ma te unga whaupenga. A toa ma mea asoa ai. O mama i talinga. Ma tau lima a toa ma i e ufi mata. O pūlou ma filifili u a mea i vai. Ma fusi. Ma whangu e songi ai. A toa ma me e sao ai. O mama i lima, ma mama i isu. O ofu mata ngofie, ma ofu tino e te tele. Ma pulu pulu, a toa matanga. O tio ata, ma ofu lino. Ma pulou, a toa ma i e ufita i le tino. E iai fo i le papala welo e suia i le manongi le lei. E iai fo i le maia e suia i le fusi. O le urutula fo i e suia i le laulu wa fili. O le lava talatala e suia i le ofu tele. O le whailonga mu e suia i le la le lei. E oti au tangata i le pelu. O ufita fo i oti i lātou i le taua. E feoi ma whaano no na whaitotoa. E nofo fo i o ia i le ele ua whaangao ngao ina.